Mina olen Aada Vahtrik ja olen Ida-Tallinna Keskhaigla imetamise nõustamise keskuse juht. Meil töötab 4 rahvusvahelise sertifikaadega imetamise nõustajast, kes Eestis olemas on, 3 ämmaemandat. Ida-Tallinna Keskhaigla on praegusene Eestis ainukene beebisõbralik haigla. Alguse saab see kõik tegelikult juba sünnitustoas. Väga oluline esimene tund, et laps on ema peal, paljalt, nahknaha kontaktis. See ei ole lihtsalt viibimine, see on kõige parem kohanemine lapse jaoks, kus tal on soe ja turvaline olla, kus ta saab teada, et peale ema kõhu on veel teine parem koht olemas, ema lähedus, ja ka ema jaoks on see tund hindamatu väärtusega. Kui sünnitusmajast välja kirjutamisel võib tekkida küsimusi, siis oleme valmis oma sünnitusmajas ka selles etapis teile appi tulema. Mis see imetamise nõustamise küsimus siis võiks olla? Kõik, mis puudutab lapse söömist. Ja võiks öelda julgelt, lapserahutus või vastupidi unisus, rinna valulikkus, lapse kaalu iibe vähesus, kõik küsimused tegelikult on seotud imetamisega ja nendega võib julgelt pöörduda meie poole. Imetamise nõustamises me saame siis last ära kaaluda, saame vaadata, kuidas ta mis siis tegelikult sööb, kas ta saab oma kõhu täis, kas on piisavalt rinnapiima, missugust abi tegelikult te siis oma lapsega siis võiksite vajada. Ja on hea teada, et igal lapsel on oma küsimused, igal emal on kindlasti oma tunded ja imetamise nõustamine on individuaalne tegevus. Ja telefon on 6207453. Ärge kõhelge meie kühendust võtmast, mis iganes küsimusega, mis teil tekib. Kõik on uus, kõik on väga tähtis ja väga oluline on tunda ennast selles protsessis ka võimalikult hästi.